Үтүө кээһинэн күндү көрөөччүлэрбит олох үһүгэр биэрии быһа эпииргэ саха телевидениетигэр үлэтин саҕалыыр. 2020 сыллаахха от ыйын үһүс күнүгэр Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка министерствотын кэллиэгийэтин куоластааһынынан Саха сиригэр спорт национальнай көрүҥнэригэр 22 төгүлүн ыытыллар Манчаары оонньууларын Өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэҕэ Ытык Күөлгэ буолуохтааҕа биллибитэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев дьаһала тахсыбыта. Тааттаҕа спартакиада 1999 сыллаах ыытыллыбыта биллэр. Оччолорго Олоҥхо оонньуулара диэн ааттана сылдьыбыта. Үйэлэр кирбиилэрэ, кириисис, үп-ас суох кэмэ буолан, улахан спортивнай тутуулар барбатахтара. Онон Таатта дьоно бу күүтүүлээх сонуну уруйдуу ылыммыта уонна үөрэ истибитэ саарбаҕа суох. Быйылгы оонньууларга спорт 11 көрүҥэр күрэхтэһэллэр күүтүллэр. Хапсаҕай, мас тардыһыы, сахалыы ыстаҥа, чэпчэки атлетика, национальный многоборье, хотугу многоборье, остуол оонньуулара, гиревой спорт, булдьанан ытыы уонна оҕунан ытыы итиэннэ ат сүүрдүүтэ. Ону сэргэ Таатта ытык сирдэринэн айаннар, быыстапкалар, дьаарбаҥкалар, улахан кэнсиэртэр, Кыайыы 80 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр, Оҕолорго, ыччаттарга аналлаах дьаһаллар, конкурстар, сынньалаҥ киэһэлэр тэриллиэхтэр диэн торумнууллар. Оонньууну үөрүүлээхтик арыйыы бу дьыл от ыйын ахсыс күнүгэр киэһэ аҕыс чаастан, түмүктүүр тэрээһин от ыйын 12 күнүгэр киэһэ 9 чаастан буолуоҕа. Бу кыһын олунньу бүтүүтэ Манчаары оонньууларын өрөгөй ырыатын кыайыылаахтарын хамыыһыйа быһаарбыта. Куоластааһынынан түмүк, куоластааһын түмүгүнэн Манчаары оонньуулара мелодия бырайыагын кыайыылааҕынан Айар студия Дьокуускайдааҕы креативнай индустрия киэллиэһин бастакы кууруһун устудьуона Ариана Егоровна Решетникова буолбута уонна тиэкис барылын кыайыылааҕынан ОДУ этнокомплекс дириэктэрин солбуйааччы Дьулустан Афанасьевич Толстяков ааттаммыта. Манчаары оонньуутун өрөгөй ырыатын Михаил Варламов аранжировкатыгар Өрөгөй ансаамбыл толоруутугар билигин истэн, көрөн ааһыахха. Сайыммытын уруйдан, тоҕуоруһа мустаммыт, бастыҥ дьону ыһаарар, түһүлгэҕэ киирдибит, үйэлээх үгэс буолбут, норуот таптыыр күрэҕэ, Манчаары оонньуулара, саха омук сүрэҕэ. Номох буолбут убайбыт, сүдү сүҥкэн кылаана, Манчаары оонньуулара, саха күрэһин чыпчаала, номох буолбут убайбыт, сүдү сүҥкэн кылаана, Манчаары оонньуулара, саха күрэһин чыпчаала. Кэрэ куоту сыпсаннар, сүүрүктэр түүттүлэр, мастар биһи хапсаҕай, соноҕостор көттүлэр, саха дьонун мартыҥа, Манчаарыны уруйдан, маҕаны үрдүк таһымҥа, кыайыылааҕы айхаллаан. Номох буолбут убайбыт, сүдү сүҥкэн кылаана, Манчаары оонньуулара, саха күрэһин чыпчаала. Номох буолбут убайбыт, сүдү сүҥкэн кылаана, Манчаары оонньуулара, саха күрэһин чыпчаала. Номох убайбыт, сүдү сүҥкэн кылаана, Манчаары оонньуулара, саха күрэһин чыпчаала. Номох убайбыт, сүдү сүҥкэн кылаана, Манчаары оонньуулара, саха күрэһин чыпчаала. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит, Өрөгөй ансаамбыл толорутугар Манчаары оонньууларын өрөгөй ырыатын истэн аастыбыт. Бу ырыаны оруобуна Манчаары оонньуулара буолар 100 хонук хаалбыт күнүгэр Саха театрыгар дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрбиттэрэ. Онон бүгүн биһиги биэриибитигэр бу ырыаны эһиэхэ көрдөрөн билиһиннэрэн аастыбыт. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньата аны аҕыйах хонугунан бэс ыйын бэһис күнүгэр Тооку оҕо ханаала биир сааһыгар анаан Айтол уонна аптаах күүс диэн толору ойулугу Саха сирин бары кинотеатрдарыгар таһаарыаҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһигини бу куоргатын Саха киинэ театрдарыгар ыҥырабыт. Айтал унаптаах күүс ойулукка хараҥа күүс аллараа дойдуттан олорон Айталга уонна кини доҕотторун утары эриэн үөнү, хотойу, үрүҥ эһэни, кутуйахтары моһол гынан ыытар. Бу моһоллору кыайарганы Айтал доҕотторо Сайыына Эрчим, Сарыал уонна Дуолан хас биирдиилэр кистэлэҥ күүстэрин арыйарга күһэллиэхтэрэ. Кинилэр доҕордуу диэн айылҕа күүһүн курдук туохха да тэҥнэммэт күүс буоларыгар итэҕэйиэхтэрэ. Ойулугу көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бэс ыйын бэһис күнүттэн Саха сирин бары киинэ театрдарыгар. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү биэриибитин биһиги саҕалыыбыт. Студияҕа ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта биир-биир билсиэҕиҥ. Леонид Николаевич Спиридонов, Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй культураҕа уонна спорка миниистирэ. Үтүө кэһини. Геннадий Анатольевич Васильев, Баһылай Манчаары аатынан Өрөспүүбүлүкэтээҕи успуорт национальнай көрүҥнэригэр киинин генеральнай дириэктэрэ, Ил Түмэн дьокутаата. Үтүө Никита Викторович Андреев, Горнай улууһун аҕа баһылыга. Үтүө Аял Семенович Бурцев, Таатта улууһун аҕа баһылыга, анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа. Нороллору. Уонна Андрей Васильев, Манчаары көтүгүллээх кыйылааҕа, өрөспүүбүлүкэ рекордсмена, Таатта ыччата уонна сүүрбэ иккис Манчаары оонньууларын киэҥ арҕаҕа тарҕатааччы, нууччалыы эттэххэ, посол. Үтүө кэһэннэ. Нороллору. Дьэ бу курдук бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнии, аны аҕыйах хонугунан диэххэ, чопчу 35 хонугунан Таатта ытык сиригэр 22 Манчаары оонньуулара дьэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыллыахтара уонна дьэ быйыл кимнээх кыайыылаах буолуохтарын биһиги бары көрүөхпүт, истиэхпит турдаҕа. Дьонон биэрибитин сэргээн көрүҥ, биһиги саҕалаатыбыт, быһа эпииргэ үлэлиибит, 4 2 38 9 7 уонна 8 9 14 2 79 22 62 диэн студияҕа үлэлии түлүпүөннэрбит нүөмэрдэрэ. Бииргэ болуҥ, саҕалаатыбыт. Манчаары оонньууларын бүгүҥҥү күҥҥэ суолтата, таһыма төһө улаатта дии саныыгытый диэн бу маннык уопсай ыйытыктан дьэ саҕалыах. Леонид Николаевич. Өтө кэһиннэн күндү телевизоры көрөөччүлэр, ата биһиги бу этэргэ дылы сыл хонук 2020 аллаахха биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бу ытык Таатта иһигэр бу Манчаары оонньуутун ыытабыт диэн дьаһалын таһаарбыта. Ол кэнниттэн бу организационный комитет тэриллэн, 19 комиссия үлэлээн, бүгүн оттон бу бэлэммит чуолаан кэллэ, тэрийэрбит кэллэ. 35 хонук хаалла тиэн эппитин курдук да. Билэргит курдук оттон бу оонньуулар биһиэхэ Сахабыт сирин төрүт көрүҥнэрбитин, оното историябытын, культурабытын барытын көрдөрөр улахан таһымнаах биир улахан тэрээһин буолар. Ил Дархаммыт оттон сыл түмүгүнэн куруутун тугун этэр, этиитин этэр бытта бары бэккэ билэҕит, онно эмиэ этэн турар. Бу сылга биһиги хаам улахан тэрээһиммит бу Манчаары оонньуута буолар диэн Сахабыт сиригэр диэн этэн турар. Онон бу биһиги оонньууларбыт сыллата таһымнара үрдээн иһэр. Аллата биһиги спортсменнарбыт элбэх уровеннара үрдээн иһэр. Ол иһин бу оонньуубут дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ биллэн-көстөн дьон интириэһиргиирэ улаатан иһэр. Онон булаата тиэппитин курдук урут буоллаҕына национальнай көрүҥнэргэ ыытыллыбыт элбэх, күрэхтэһиилэр элбэхтэр. Онон бу кэнники Манчаары аатын ылан уонна бу 4 сылга биирдэ буолар буолан бу кини сыала-соруга уонна дьоҥҥо-сэргэгэ биллиитэ улаатан тахсан турар диэн этиэххэ. Спортсмен дьэ ханаат истиэххэ. Манчаары ньууларын таһыма, суолтата эһанааҕар. Тон мин ханаабар туох бу именно здоровье, народ здоровьетыгар туох пропаганда спорта, улуустар улууһу сайыннарыы республика үрдүнэн бартыгар объект төһөлөөх элбэх объект киирэрин төбөт билэ билигин холобура ынырык туох буолар онту туох диэн буолар Айдыы тупсуу барар диэн. Стимул буолар дьоҥҥо туох баар көрүҥнэргэ барытыгар. Манчаары ньууларын иккитэ күллэх кыйылааҕа буолаҕын. Мин атах оонньуутугар кубок көрүнүгэр иккитэ кыайбытым. Онно туох триборияҕа иккис буола дьут сумманы. Дьэ бу дойдугар Тааттаҕа буоларын истэҥҥин икки бүк көрдөҕүн долгуйдаҕын буолу. Атын бу мин кыайарым мечта була трибория онно ол үрдүнэн өссө дойдубар буолар ох туох бэйэбэр синнер стимул. Эрэнэ кэтэһэ билимнен сылдьаҕын. Оннук буолаа. Геннадий Анатольевич, оонньуулар таһымнара, суолтата төһөр даата дии саныыгын? Ити ыйытыыга манна хоруйдуохум баарыбын. Быйыл кыһын Башкирияҕа быраһадьыбытым. Онно Башкирия парламеныгар бу Башкирия регионугар бэйэлэрин төрүт көрүннэрин сайыннарыы боппуруоһун туруорбуттара. Хайдах салгыы сайыннарабытый диэн уонна Саха сиригэр билигин Саха сириттэн Россияҕа инники күөҥҥэ сылдьар буола биһиги национальнай көрүҥмүтүн сайыннарыыга ону тиэмин бэйэм санаабын эппитим. Онно биһиги бу ыытар үлэбитин истэн бараннар олус соһуйбуттар, ону сөхпүттэрэ, эһиги дьоллоох дьоҥҥут диэбиттэрэ. Тоҕо этигин бу маннык курдук бүттүүн норуот түмсэр улахан тэрээһинэ. Бу спортивнай эрэ күрэхтэһии буолбатах, бу бүттүүн норуот түмсэн манна эһиги культураҕытын, тылгытын, өскүтүн кэнчээри ыччакка тириэрдэр улахан тэрээһин эбит. Онон буллаҕына бу тэрээһин биһиэхэ бу кэнники кэмҥэ, билиҥҥи кэмҥэ өссө олус наадалаах буолла. Биһи билигин ыччакка эт-хаан өттүнэн сайдыылаах ыччаты иитэн таһаарыахтаахпыт, төрүт культуратын иҥэринэ сылдьар ыччаты иитэн таһаарыахтаахпыт, да уонна бэйэтин төрүт тылын-өһүн иҥэринэ сылдьар ыччаттары иитэн таһаарар кэмҥэ Манчаары оонньуута суолта өссө улаатта диэххэ. Никита Андреевич. Тон Саха сирин Олимпиадата диэн ааттыыллар дии. Мээнэ буолбатах бу чыпчаал диэн өйдөбүл баар. Саха төрүт көрүҥнэрин чыпчаала, онон буоллаҕына бу саха омук эйгэтин кэҥэтэр тэрээһин дии саныыбын. Биһиги бэйэбит төрүт үгэс буолбут спорт көрүҥнэрбитинэн киэн туттуубут, бэйэбит ыччаттарбыт ол көрүҥнэринэн дьарыктанан, сайдан, бу үчүгэй көрдөрүүлээх буолалларын ону сулус оҥостобут диэххэ сөп холобура. Онон булан ити бэйэтэ туспа ураты эйгэлээх уонна норуоту түмэр тэрээһин диэн өйдөбүллээхпит. Онон булаана бу улуустарынан көһө сылдьан буолара наһаа улахан суолталаах. Итиннэ буоллаҕына холобур быһыытынан эттэххэ бу Горнай улууһугар ыытылларыгар биһиги нэһилиэктэрбит дьоно-сэргэтэ Оттон бу 17 сыллаахха биллибитэ биһи улууспутугар ыытыллара. 21 сылга дылы уонна ол кэнниттэн эмиэ бу Манчаары оонньуута хайдах курдук биһи улууспутугар ыытылынна диэн дьон-сэргэ оннук өйдөбүллээх сылдьар. Айкач. Бу хотургаата оркомитет мунньаҕа буолбута. Мунньаҕа Ильян саҕалаан ыыппыта Айсен Сергеевич. Онно кини бэлиэтээбитэ. Манчаары бэлэмнэнии үлэтэ бэт үчүгэйдик баран иһэр диэн. Тохтуу кэнтэ саҕалыахпыт. Угуйка рот күндү көрөрсө бииргэ болуҥ, ратман тэймэ. Көрөөччүлэр Манчаары ньууларыгар бэлэмнэнии диэн тиэмэҕэ бүгүн биһи биэриибитин туһаайан олоробут. Сэргээн көрө олоруҥ, этилэх ыйытылах туларга тэрийэ сылдьыаххытын сөп, быһа эфиргэ үлэлиибит. Айал Семенович, дьэ, итэрэн кэпсээ, ийэ кэлэн реклама диэн кэлбит. Баҕалыст. Бу Манчаары тула биһи оттон кэпсэтиибит күннээн күммүт онтон саҕаланар. Бэлэмнэнии үлэтэ олус күүстээхтик бара турар. Онно өссө бара да турар. Элбэх үлэ күүтэр өссө. Бу балар Манчаары буолара 35 хонук хаалла. Ону бу ону таһынан буоллаҕына аҥардас бу саха дьоно ыйыталлар этэ бастаан. Манчаары бэлэмнэниитэ хайдаҕый диэн. Хайда баран иһэҕитий, хайдаххытый диэн. Хэбин буоллаҕына ыйытар туохтара атын буолла. Хайдахпытый дииллэр. Бу аты буолла уже хуолтата уларыйан да. Киһи барыта саха дьоно сэргэтэ барыта күүтэр, кэтэһэр туга буолла, онньута. Онно бары кыттыылаах буолуохтарын баҕараллар. Бары тугунан көмөлөһөбүт дииллэр. Бу Таатта түмсүү биһи Дьокуускайга олорор таатталарбыт олус күүскэ көмөлөһө сылдьаллар. Онно барын бүтүннүү республика да болҕомтото улаатта. Бу сутурҥаата коллегаларым, бииргэ үлэлиир табаарыстарым, улуус баһылыктара эмиэ бэйэлэрин этиилэрин киллэрдилэр. Бу ыарахан уустук кэмҥэ Манчаары оонньуута ыытыллар диэн, ону бэйэбит өттүттэн эмиэ күүс-көмө буолуохха диэннэр. Үлэ өссө улаатан иһэр. Дьон нэһилиэк дьоно барыта сомоҕолостоҕо буолубат да, бу улахан бэлиэ күнү көрсө. Онно хайда быһыылаахтык? Иннэ оттон бу кырдьык түмсүү биһи Алампа эппит тыла баар. Суон сомоҕо суон тиит буоламмыт, сомоҕолоһоммут сорукпутун толоруохха диэн. Кырдьык бу улахан тэрээһин биһигини күүтэр, саха сирин дьоно барыта кэтэһэр, күүтэр. Хайаан да кэлиэхпит дииллэр, тиийэн Тааттаны көрүөхпүт дииллэр. Ону оттон биһи бу болҕомто улаатан, бэт элбэх кырдьык ыалдьыт кэлээри сылдьар. Онон оттон биһи Бэлэмнэни күүһэ күүстээхтик бара турар. Аҥардас ити үлэҕэ тахсааһын өттүнэн көрдөххө, бу ыытыллар субботниктарбыт ахсаан элбээһинэ ити барыта биир улахан хартыынаны көрдөрөр. Дьон кырдьык олус хайата. Түмүстэ даҕаны, сомоҕолосто даҕаны бу улахан тэрээһини үрдүк таһымнаахтык ыытыахпыт диэн сорук турар биһиэхэ. Лингер барны эппитин ол 19 бу хамыһыйаны сүрүннүүр комитет тэриллэн турар диэн күн биир онтон балаһынньа хайдаҕый, бэлэмнэнии туруга бу ааспыт нэдиэлэҕэ баран холобура көрөн истэн кэлбиккит. Оттон билигин бэлэмнэнии хаамай этэргэ дылы били түмүктүүр тохпутар кэллибит дистанциябытыгар ол онно оллаан оттон баара билигин оттон балаһыанньа уже барыта баттаммыта элбэх бу тутуулар баран эрэллэр бүтэн эрэллэр тутууларбыт улахан стадиоммут многофункциональный залбыт онон школа тутулунна улахан тутуулар суол ис туга бу кэлии кэлии спортсменнары тэрийэр дьону-сэргэни барытын түһэрии, аһатыы үлэтэ, Роспотребнадзор туга онтон безопасное оҥоруу ити барытын ити өттүгэр үлэ бу нэдиэлэ аайы буолар. Биһиги оргкомитеппытын салайытар Сергей Васильевич Мясников кини салайыытынан күүскэ үлэ хамыйалар бары үлэлииллэр диэн. Оттон оттон этэргэ дылы барыта дьэ былааҥҥа тиэллибит үлэ барыта оҥоһулунна. Ити түмүктүүр тахсан уже били тохтору хамыйалары тутар, онно үлэлэри көрөр үлэлэр бара тураллар. Бу бу неделя өтө неделя аайы биһиги Тааттаҕа уже бараннар дьаллар группалар. Онно оллаҕына бу бу неделяҕа бараннар бу күрэхтэһиилэр буолар сирдэрин көрөннөр бу судейскай коллегия быһааран барыта сөп түбэһэр, барыта бэлэм диэн баран бэрэбиэркэлээн кэлиэхтээхтэр. Ити курдук оттон неделя аайы биһиги тахсабыт, онуттан барытын ити үлэлэри оҥоро диэт. Онон буллаҕына комиссия оттон үлэһиттэригэр баҕар көрөллөрө буолуо да биһиэхэ манна спорт эрэ министерствота үлэлээбэтэ, правительство үлэһиттэрэ министерстволар, элбэх министерстволар, департаменнар, тэрилтэлэр үлэлээтилэр, олорго оттон барыларыгар бу нөҥүө махталбын тиэрдэбин. Иван Анатольевич, 11 көрүҥҥэ күрэхтэһиилэр буолаллар. Билигин оттон барыта быһаарыллан турар ула. Хайдах туох буолара иннэ тохтоон кэпсиир буоллахха. Оттон уоса ити 11 көрүҥҥэ биһиэхэ бу сыл олунньу ыйыттан хаҕылындыттан Чурапчы улууһуттан бастакы көрүммүт саҕаламмыта мастардыһыы. Маннаттан сүүмэрдээһин мантан хаҕаланан күн бүгүн биһиэхэ уопсайа 11 көрүн түмүнэн тыһыынча 772 путевка түҥэтиллиэхтээх. Хас биирдии күрэхтэһии чемпионат түмүгүнэн биһиги бу спортсменнарга путевка түҥэппиппит. Уоннаттан биһиэхэ билигин бу атах оонньуута хаалла, бу нэдиэлэҕэ буолар оҕунан ытыы хаалла уонна чэпчэки атлетика хаалла. Үс көрүҥҥэ уоннаттан биһиэхэ бу ат сүүрдүүтүгэр манна сүмэрдээһинэ суох кэлэллэр. Онон билигин спортсменнар бары бэлэмнэр, биһиги улуустартан билигин заявкалары хомуйа олоробут. Ол эбэтэр хас биирдии улуус бэйэтэ бу делегация салайааччыта да, спорт комитета, делегация салайааччытын улуустар баһылыктара бэйэлэринэн кэлэллэр уонна спортсменнар, хас биирдии көрүҥҥэ тренердэр кэлэннэр бу оттон от ыйын хэттис уонна 12 күннэрэ дылы Таатта тахиригэр күрэхтэһиэхтээхтэр. Никита Викторович, түө тылынара түөрт тиэр буллахха, иккитен биир ыллаахха, Манчаары ньуулара бу хибе биир төгүлэн эһиги тыллалларыгар олус уустук кэмҥэ буолан ааспыта диэн билэбит. Хамсык кэмэ, көрөөччү туох буолбута. Хаамай устуга диэн оттон пандемия кэмэтэ. Ол иһин буоллаҕына оонньууну отой даҕаны ыытабыт тууппаппыт диэн вопрос кытта тура сылдьыбыта. Онон буоллаҕына оттон манна оргкомитет спорт министиэристибэтэ улуустар спортсменнар бары ирдэбили барытын тутуһабыт диэн уонна оннук сөптөөх тэрээһиннэри сөптөөх үлэни-хамнаһы барытын аттарбыттара. Ол түмүгэр оттон ол гынан баран ити күрэхтэһии буоларын буолбута, Манчаары оонньуута буолбута, ол гынан баран көрөөччүлэрэ суох диэн буолбута. Онон бала биллэн турар ити арыый даҕаны дьон хитэ сылдьыбатах, хитэ Көрбөтөх, истибэтэх буолан бу Тааттаҕа хайда эрэ булгуччу тиийиэхпит, көрүөхпүт, истиэхпит диэн эмиэ саныыллар. Уонна ол кэмигэр балаана били хаамай улахан баһаардарбыт буолбуттара. То бэс ыйыгар, от ыйыгар биир кэм буола турбуттара, онон балаана эмиэ биир өттүнэн уустук этэ. Ол түмүгэр ити уот тарахсыыта буолбута, усанан организационнай вопростарга ыарахаттардаах этэ. Ол гынан баран итиннэ хас биирдии служба, хас биирдии бу тэрилтэ үлэлэһэр тэрилтэлэрбит бары сомоҕолоһон, түмсэн олус тэрээһиннээхтик спортивнай күрэхтэһиилэргэ холобура улахан охсуута суох ыытыллыбыта. Онон буоллаҕына мин махтанабын эрэ бу спорт министерствотыгар, республика правительствотыгар, атын да министерстволарга бу улууспут олохтоохторугар маннык уустук кэмҥэ ойуур баһаарын умулларааччыларыгар диэбиккэ холобура. Онон буоллаҕына уустук кэмҥэ бары түмсэн бу тэрээһини таһымнаахтык биир ыыппыппыт буолар. Онон бу Манчаары ньуулара баар буолан улуус бу инфраструктурата хайдарыгар А тол туһа туспа диэбит курдук ити эмиэ бу бу курдук тэрээһин буолаары турар диэн 17 сылтан аҕаланнаҕа дии. Биһиги үөрэрбит диэн холобура Үөһээ Бүлүү өттүгэр былаана чопчу баҕайытык бигэргэммэккэ үлэтэ аҕаламмыт этэ. Онно тэҥнээтэххэ холобура биһиги былааммыт олунньу ыйга 2016 сыллаахха республикабыт Ил Дархана бигэргэппитэ. Онон буоллаҕына үбэ-харчыта туох объектар тутуллуохтаахтара онно биллэн ити хамсааһын бэрт тэтимнээхтик барбыта. Онон ити ордук үчүгэйдик ити опыт халҕанан баран иһэр була. Өссө кэҥээн тупсан иһэр диэбиккит. Оннуттан билигин ити объектар киирэн төһө туһалыы тураллар, дьон сэргэ төһө сылдьарый? Оттон ураты туспа эйгэлээх тиэхэнибин. Ити спорт объектара, Манчаары кэннэрэ. Холобура, Чыпчаал стадионугар Россия спорду министрэ уонна Олимпийскай комитет халайааччыта президенэ арыйбыттара. Иккиэн оҕунан ыппыттара олонно. Онон буоллаҕына, холобура, бу традиционнай оҕунан ыппыттара. Инньэ гынан итинник стадион Саха сиригэр суох быһыылаах диэхинибин. Онон буоллаҕына, холобура, бэйэтэ туспа эйгэтэ ураты. Ол иһин буоллаҕына, бу охчуттар хаһыс да сылын биһиэхэ республика чемпионатын ыыталлар. Бу билигин эмиэ бүгүн арыллыыта буолла. Уонна аны өрөбүллэргэ бу атах оонньооччулар кэлиэхтээхтэр. Ити бэт тэтимнээхтик уонна сотору-сотору араас тэрээһиннэр таһымнаахтык ыытылла тураллар. Айал Семенович, улууска оттон ити тутулла турар стадион туһунан кэпсээтэххэ. Стадиоммут бу бүтэрэ олус бүтэрэ олус аҕайах хаалла. Ситэрэн ситэриэхтээхпит онно түмүктээн түмүктээммит арыйыахтаахпыт. Стадион тутуллан бүтэр. Бу Никита Викторович эттэ дии билин. Хүбэһаллаахха биһиэхэ стадион хаам улахан республика диэн. Онто биһи этэбит республикаҕа хаам улахан дворец спорта ол эбитэ була күрэс уораҕайа тутулла турар. Ол эмиэ бу сотору кэминэн киириэхтээх үлэҕэ. 8 тыһыынча квадраттаах иэнэ. Улахан ээ. Хаам улахан диэн этэллэр. Этэллэр даҕаны биһи билэбит даҕаны бу кыдьык улахан саамай Бу көрөбүт. объект. Бу бу турар. Бу өссө эрдэтээҥҥэ хос туох буолаахха. Хаатыска. Мантан хиблин өссө ситэн турар. Боотуру кэминэ киириэхтээх. Ньургун Боотур аатын сүгэр стадион. Стадион. Ньургун Боотур ити норуот эмиэ хамыһыйанан хайаныллыбыта, талыллыбыта аат. Стадион, да, стадион буллаҕына миэстэтэ 3 тыһыынча киһи олорор туохта диэннээх. Эмиэ оттон бу паркабытын биһи билин икки аҥа хаятыбыт, араардыбыт, биир өттүтэ буллаан түһүлгэ паркабыт хаалла. Федор Матвеевич Охлопков туга кини аатын сүгэр. Онно туох баар культурный мероприятиялар бу барыта онно ыытыллыахтара. Алтон бу спорт эрэ, күрэс эрэ көрүҥнэрэ буолбакка, сүбиһи паркабытыгар 67 культурный мероприятие ыытахтаахпыт. Бэт элбэх. Элбэҕэ. Ыалдьыттар барытын. Бу Бэрдигэстээххэ Горнайга ыалдьыта суох буолбут буоллаҕын биһиэхэ Тааттаҕа бэт элбэх киһи кэлэрэ күүтүллэр. Ааспыт онньуунан то көтүтэн кэбиспит буоланнар бу сылдьыахпыт дииллэр. Оннук буллаа. Аны бу кыттааччылар ыалдьыттары көрсүүгэ 36 эбийиэк үлэлиэҕэ диэн суруллар этэ. Оннук. Бастаан кыдьык 36 объект диэн этэ. Тэһибилин боллаҕына быйылгы уопсанан ити ирдэбиллэр аһары сыл аайы ото күүһүрэн иһэллэр. Ол түмүгэр боллаҕына 36 объекпыттан 30 объект, ити 18 тэрилтэҕэ 3900 биоһун 2 киһи ыалдьыты түһэрэхтээхпит онно. Ононтон ремонт ремонт үлэтин ыыппыппыт. Бу биир объект түмүгэ бу бэс ыйын хүббэ күнүгэр түмүктэнэхтээх. Бататтан оҥоһуллан бүтэн миэстэтин эрэр. Аны туох өттүтэр ити оборудование хаччы кырыымчы кеме болонтон бериллибит сумманы биһи холобур үстэ үс төгүл аукцион ыттыбыт деген болар. Күндү көрөөччүлэрбит, быһа пиргүлэбитин салгыыбыт. Олох үһүгэр биэриини көрөҕүт. Саха телевизигэр Манчаары ойууларгар бэлэмнэнии диэн тиэмэннэн кэпсэтэ олоробут этиилээх, баҕа санаалаах, ыйытыылаах буоларгыт эрэйиҥ, суруйуҥ. Биһиги күүтэбит. 42 9 диэн түлүппүөн нүөмэригэр. Аял Семенович, оттон биллэн турар хайа баҕар ойууларга бу талисманнар, ымыылар диэн баар буолаллар. Дьэ бу Манчаары ойуулара тааттаҕа ыытыллар ымыылары кимнээҕий? Ымыыларын биһи оттон бу туох баар үлэни биһэддэттэн конкурс түмүгүнэн быһаарыытынан быһаардыбыт. Бэт элбэх үлэ киирбитэ. Онуоттон биһи хастамит төхтөрүэммит мунньахтааммыт быһаарылбыппыт. Бэт үчүөйүттэн үлэлэр киирбиттэрэ дойдулаахтыбыт. Бу билин киирбит көрдөрбүт киириге передача кииритигэр өрөгө ырыатын иһиттибит ди. Эмиэ тугунан конкурс түмүгүнэн тахсыбыта. Үөрбүппүт диэн эмиэ биир дойдулаахтарбыт ити ырыа таһаардылар. Онон онтон таатталар биһи олус итинтэн астынабыт. Кэрэ кытыл, тотооной уонна талах бэргэн үс бу маскот диэн буолаллар. Бу көрөбүтти. Бээлэрэ туспа тон эттэххэ туохтаахтар. Тоттооной. Характеристика дии курдук бээлэр тон бу тоҕо маннык таҕыстылар кимнээхтэри диэн ити ис хоһоонноох. Талах бэргэн бээтэ имигэс, кыратык саха оҕотун курдук мэник, бу кэрэ кытыл дьонугар бэриниилээҕэ, бэрээдэктээҕэ барыта көстөр. Бу тотооной буоллаҕына бэйэтэ көстүүтүнэн көстөрүн курдук бэт күүстээх, сэмэй буолар. Саная Доргуева үлэтэ. Бэтте. Таатталар. Бэт. Үлэлэрин түмүгэ. Дьонон үөрүүлээх быһыгамайгар лыытыгар, сан тонньулар ыытыллар күннэрин усталарыгар баларыттан көрөн дьонарга үөрүө ылыныы буллаабыт да. Оноттон биир долгутар боппуруос дьону эргинаттан айан суола буолуохтаах инне балыһынньа хайдаҕай. Кырдьык ити бэт элбэх киһи ыйытар. Тааттаҕа тиэмит ыалдьыттыахпыт этэ, ол бу хайдаа диэн. Ол үсүө буола тиийиэхпит дииллэр. Хибин буллаҕына бу кэлэн истэххэ көстөр, үлэ бара турар. Түөрт тэрилтэ тахсан үлэлии Бу араараннар биир тэрилтэ буолбутах түөрт хыалай тэрилтэ үлэлии Онон тугунан бөҕөргөтүү үлэтэ буолар. Биһи бу тоҕо эрдэ асфальт хуола оҥоһуллубатаа диэн ити капитальный ремонт барбатаа булла дии. Би булла асфальты туросууппут, асфальты баҕарабыт. Олу олен буллаана бу капитальный ремонт диэн үлэтэ барбатаҕа. Олен буллааттан тулуйохпут, уоннаттан бу кытаанах туох хуол баар буолуоҕа диэн асфальты күүппүппүт. Онтон кэлин баар буолуо диэн биһиэҥине эрэннэрэллэр. Онтон бу манчаары буолар тэрээһинигэр бу бөҕөргө түүлэтэ буола турар эбилин. Оннонтон киирэр аартыкпыт границабыт эмиэ оттон саҥардыллан оҥоһулла сылдьар. Эннэмиэ конкурс ыытаммыт бэт эмиэ элбэх үлэ киирбитэ. Ол түмүгэр эмиэ оттон бу оҥоһуктар уонна саҥардыы үлэтэ буолахтаах. Бээтэ аҥардас ити граница үлэтэ 18 мөлөннөөх үлэ. Онтон бу границабытын кыдьы хаҥардан бирэхтээхпит, киире аартык диэн, онтон оҥоро сылдьыбыт, бүтүөхтээх. Барытын тараҕаннар буолла киире аартыкта. Ага. Онна аны хас нэһилиэк аайы бу туох диэн баар. Дизайн код диэн баар. Бу хаҥа тугунан көрүүнэн онно барыта биир маннык көрүҥ буоларнааттан ити оҥоһуктар эмиэ стеллалар нууччалыы эттэххэ онуктар баа буолуохтара. Бэйэтэ стеллалар буоллаҕына бу бөһүөлэк, нэһилиэк ис эмиэ историяттан хайдах буолуохтааҕа тахсыбыта. Эмиэ бу биир дойдулаахпыт Иван Кычкин диэн Града архитектурнай бүрүөтэ үлэлээн инник таһаардылар. Аны буоллаҕына бэт элбэх кыдьы хайысханан үлэлээтибит. Бу Манчаары оонньуута диэн туга көстүүтэ Таатта бэйэтэ туспа көстүүтэ дьүһүннэрин кытары биһи хайатыбыт үөрэтэн таһаардыбыт. Аны Таатта туспа шрифтанна бу Манчаары тугунан оонньуутунан. Онон бары өттүнэн. Бары өттүнэн. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар дииллэр студияҕа истиэххэйиҥ. Алло, үтүө кэһэнэн. Алло, дорооболорун. Дорообо. Уракаттар муос кэлэбин. Суо оонньуубут дьэ дьиҥнээх аатын дьэ булла диэммин үөрэ иһиллэбин. Манчаары спартакиадата диэн, Манчаары олимпиадата диэн ону буккуйуу баар этэ. Ото билигин Манчаары оонньуута диэн олох уу сахалыы туохтан отуга эгилитэ буолута Манчаары оонньуулара диэн. Ол үчүгэй диэхтэр дьэ. Аны туран икки боппуруоһум айа буусапка. Ити саха сиригэр хаама улахан муораҕайы туттубут диибит. Отону күһүн дьэ хайдах ол улахан муораҕайы бу ЖКХ эстээри турдаҕына дьэ хайдах кыайтарар дуу, кыайтарбат дуу ол кыһыннар айыннары сүүрэҕит дуу, сүүрбэккит дуу диэн көнөтүнэн ыйытабын. Өп, махтал. Ыйытыккар махтал. Кыдьык бу саама улахан кыдьык күрэс уораҕайа буолар. Ол эбэтэр буолар дворец спорта. Бэйэ буллаан оттон Ытык-Күөлгэ бэт Дюсша диэн спортзала бар. Ол буллаан оттон бэйэтэ эмиэ оттон ремоннаммакка сылдьыбыт объект буолар. Ибилэн оттон бу Манчаары оонньуутунан сибээстээммит кыра да буоллар өрөмүөн ыыттыбыт. Онон дьон сэргэ барыта күүтэр хаһан киирэбитин. Иннэ өссө бу туохтарын бэт улахан эрээри көрүҥнэрбит дьарыктанар туохтар спорт көрүҥнэр, күрэс көрүҥнэрэ бааллар буллар да. Бары киириэхтэрин баараллар, биһиэхэ ханнык хааланы биэрээттииллэр, федерациялар туруорсаллар. Биһи киириэхпит этэ, биһиэхэ ханнык тугу залы биэрэҕит диэн бэт элбэх кырдьык ыйытыкта киирэллэр. Онон спорт комитет халайааччыта оһордох биэрэн турабыт. Барыларын баҕалаахтары киллэрэхтээххин диэн. Онон умнубаппыт биһи дойду президенэ уурааҕа баар, хоруга баар. Аҕуһун бырыһын нэһилиэнньэ спортка спордунан уонна физкультуранан дьарыктаныахтаах диэн. Онон киһи кырдьык киирэн көрөр, астынар туга. Кыһыннары хайдах диэн ыйытта дигини? Ити туох өттүтүгэр ыйытар буолахтаах. Ититии өттүтэ. Аныгы объект буолан энне нууччалыы эттэххэ внутренний контур диэн сөп. Олары буоллаана итиитин биирдэ биэрэн баран бэйэтин сылааһыгар маннык хайыы сылдьар. Эргитэ сылдьан хайыр. Олин буллаан энне улахан оттон оросхуотунан оросхуоттаах буолан баран быйылгы кыһыны биһи бу туох бастыгы кыһынын туораата этэҥҥэ көрдөрдө ханан даҕаны тоҥмото туох тэстибэтэ кыһыны үчүгэйдик бастыгы кыһыны үчүгэйдик туораата диэн. Онтон хибилин буоллааны биһи туруорсар боппуруоспут энне штатнай бу тугу единицатын кырдьык аныгы объект буолан ирдэбилэ эмиэ оттон ирдэбиллэрдээх бу техническэй өттүнэн онон Леонид Николаевичтаах утары бараннар туох бу туруорсар штатнай единицатын биэрэхтээхтэр онно ламы бартан үчүгэй бааты көрө истэ сылдьыахпыт диэн айыбыт. Үлэ миэстэтэ буола тахсыахтаах тахсары буолубут да. Отоннук була улуустарга ник центрдарга улахан спортивнай объекттар тутуллаллара үрдээх үөрүүлээх бан. Дьоҥҥо сэргэ үлэлии була ди. Онон ЖКХ-ны иһин биир тугу бу объекттары тутааһын, көрөөһүн, харайааһын оттон оҥоһуллуохтаах булай. Дьигинэн биһиги бу Сахабыт сиригэр спорт объект элбэх сиргэ тиийбэт. Дьон сиргэр чиллиэн баҕарар, ону тиийбэт. Бу Никита Викторовичтаах холобура элбэх объект тутуллубута, но Никита Викторович өссө туттарыан баҕарар. Батта, оннук бата Вот, ол курдук спортивный объект тутулунна де. Спортзал, стрелковый тир уонна ити стадион. Онтон отуллаллара холобура ити икките. Стадион отуллубапла. Онон маланаттан Биһиэхэ холобура многофункциональный спортивный зал бытыгар бириэмэтинэн аттарыллан көрүҥнэр оннук киирэн иһэллэр. Онон боллаана холобура миин киллэрдиги киллэрбэтииттэн оннук вопрос турбат холобура. Онон боллаана холобура хайдахтаах даҕаны эйгэҕэ хим биир эчиллиэн баҕараах дьоннор эчиллэллэр диэхэнибин. Угунан баран ордук үчүгэй эйгэ буллаҕына өссө үчүгэй була. Оннуга. Ону биһи ситиһиэхтээхпит диэхэнибин. Сыллата эрчиллэр киһи элбээн иһэр. Ыллата. Улуустарга эмиэ оннук баҕалаах дьон элбээн иһэр. Ону условия оҥоһуллар була өссө элбиир. Лаппа Лаппакка дьэр буолтарына өссө элбэх киһи баппа өссө элбэх киһи дьэ. Аны эти үчүгэй, отон дьигинэ үчүгэй тохтулаа тенденция ол иһин биһиги оттон үөрэбит эрэ олай. Бу оонньууларбыт баар буолан, биһиги оттон өйөбүл баар буолан, ники спортивный объекттар тутуллалларга. Ото уонна ти тугетте Ермолай Скрябин били сахалыы аттаммытын бэлиэтээн этте, ону биһиги оттон билигин бу сахалыы аттарга спортка осайынан күрэс күрэхтэргэ халы терминнары киллэрээн то комиссия үлэлиир. Геннадий Анатольевич үчүгэй кэпсиэҕэ. Онно тохтуохпут өссө биһиэхэ түлүпүөн барын истиэххэ. Алло. Үтүө кэһэнэн. Алло. Үтүө кэһэнэн. Үтүө киһинэн. Эфирге баргын. Эйигин истэбит. Бэт кылгастык реклама чугаһааты баһаалыста. Аха. Вопрос маннык Манчаары оонньууларыгар саха аттарын күрэҕэ ыытыллар дуо диэн. Манчаары оттон атынан көтүтэн иһэрин туһунан ырыа да баар, хоһоон да баар. Саха аттарын күрэҕэ ыытыллар дуо диэн боппуруостаахпын. Сөп, махтанабыт. Дьэ. Аты Манчаары оонньууларыгар тэтэлибитик обуон биир көрүнтэн биир көрүҥэ ат сүдүтэ буолар. Бу ат сүдүтэр балаһыанньа быһыытынан сахата, перевозной уонна манна төрөбүт сенчер аттын. Сахата үүрэр. Онон ото хүрбэт тем болбатах. Борудулар кытта эмиэ тэҥинэн туспа Тэҥҥэ үүрэллэр. Үүрэр буолла. Ини оттон ипподром эмиэ тутуута хайдах быһыылаахтык бара турар. Төһө миэстэлээх буолуо. Ипподром тутуута сахал уятыгар урукку иһиргэ буола турар. Бартын онтон бу трибунатын хаҥардан биэрдибит. Былырын биһи турбуппут күһүн. Билим боллаҕына беговой дорожкатын оҥордубут. Субботник күүһүнэн, дьон күүһүнэн бу тугун күрүөтүн оҥорохтоохпут. Үс тыһыынча 200 метрини. Онно смотровой, онно бу ат турар сирдерин эми оҥорон бирэхтээхпит. Билигин биһиги тохтобулга барабыт, эргиллиэхпит, бииргэ болуҥ, ыраатымаҥ, тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэр биэрибит саалҕанар, биһиги быһа бииргэ үлэлиибит, түмүктүүр түһүмэхпит саҕаланна, биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар, кини студия таһарыаххайыҥ. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн бу Булуҥ Булуҥ улууһуттан Баһылай Иванович Бурштаттан киирдим. Бу бэйэм баҕа санаабын кылгастык этээри, бу Манчаары оонньуута аадырыһынан биирдии улууһунан харчыны күүһү биир сиргэ түмэн норуот төрүт оонньуулара умнуллубакка кэлэр кэнчээри ыччакка көрдөрөр, иһитиннэрэр туһунан туһунан омук буоларбыт быһыытынан ууга сураллыбат республикабыт историята буолара. Бу оонньуунан сибээстээн спорт объектара тутуллан улуустарынан спорт сайда турарыгар сүҥкэн улахан суолталаах. Бу республикабыт, бэйэбит республикабыт иһигэр бэйэбит туһунан омук буоларбыт быһыытынан бу бэйэбит туһунан Олимпийскай оонньууларбыт курдук сыаналаан олоробун. Онон бу оонньуулар дөстө даҕаны маннык оонньуулар сайдан, улуустарынан бииргэ адресованный итинник объектар күүскэ оҥоһуллан, күүһү-күдэҕи ыспакка, хаччыныс хайдаабакка адресованный биир сиргэ туттан, итинти бары биир киһи туһугар, норуот туһугар диэн туохтаан адресованно биирдии туһунан улуустарынан оҥоһуллан иһэллэрин туох да улаханнык испэр улаханнык сыаналыыбын уонна итинник да өссө оонньуулар тэнийэн бу бэйэбит кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар дөссө даҕаны суураллыбакка история быһыытынан туттарылла туралларыгар дьэ бу сүрдээх улахан киэн суолталаах историялаах оонньуулар диэн бэйэм историяны көрө-көрөбүн ааҕа-ааҕабын улахан алдьархай ис хоһоонноох историяны көрөн олоробун. Онон чэ бу оонньуулар дөссө даҕаны сайда, дөссө даҕаны тэнийэ, дөссө даҕаны объекта тутулла, дөссө да республикабыт хайдах үлэлиирий, хайдах хамныырый, спорка хайдах сыһыаннаһарый. Культурата хайдаҕый? Бу барыта үлэ эрэ буолбатах, бу үлэттэн барыта биир сибээстээхтэр. Онон бу маны барытын бииргэ тутаммыт, бу да сайыннаран, дьоммут-сэргэбит туһугар үлэлээн баран иһэргит туһугар бэйэм барҕа махталбын тириэртэҕим буолуохтун. Өп, махтал биһиэхэ. Махтал. Булуҥ оройуонуттар ыһырыттылар. Аны туран, Игры Манчары преемственность поколений в развитии национальных видов спорта диэн норуоттар иккиларнааҕы научно-практическай конференция буолуохтаах. Вот, Леонид Николаевич, ол туһунан ырдатан кэпсиириҥ буоллар. Геннадий Ясин. Ати Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай биһиги университеппыт иилээн хаҕаланыытыахтаах. Бу бэс ыйын 25 күнүгэр маннаттан биһиэхэ ТБНС кинилэҕэ эмиэ мунньахтыахпыт. Маннаттан биһиги бары улуустабыттан саҕаламмыт этиилэри хомуйабыт. Бу хас биирдии улуус, хас биирдии бу оскуола буоллун да, спорт школата буоллун, оҕо уһуйааннара буоллуннар, саха төрүт көрүҥнэрин биһи өссө хайдах сайыннарыахтаахпытый диэннэр статьялары, этиилэри кэтэһэбит. Онно билин үлэ бара турар. Ол түмүгүнэн, ол кэнниттэн биһиги уопсай үлэни барытын түмэн бараммыт, били от ыйын хаалыыта бу Манчаары оонньууларын аһыллыытыгар бу Госдуматтан Матысин Олег Васильевич салайааччылаах спорт Госдума спорт комитетын депутаттар кэлиэхтээхтэр. Бу манна кэлэннэр биһиэхэ бу иккис күнүгэр мунньах буолуохтаах, көһөйдөр мунньах манна сүрүнүнэн бу Дальний Уһук Илиҥҥи уокурукка бар спорт сайдыытын туһунан уоннаттан биһиги онно бу сүрүннээн Россия таһымыгар бу төрүт көрүннэри сайыннарыы боппуруоһун туруорарнабыт. Ол туруоран барбыт дии биһиги онно этиилэрбитин ол бу конференция кэнниттэн онно этиилэрбитин этиэхтээхпит. Оннуга. Онуттан үөрүүлээх быһыга-майгыга ыҥырыылаах ыалдьыттар кыттыыны ылаллар буолуо. Отати Геннадий Анатольевич эппитин курдук, аһаа биһи хаттан бу ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт спорт министерствоттан кэлиэхтэрэ. Ону таһынан тол Госдума уонча Госдума депутата кэлиэҕэ билэргит курдук бу спорт комитетын председателэ урукку спорт министрэ Олег Васильевич Матыцин буолбута. Бүгүҥҥү күннээххэ Олег Васильевич Матыцин кэлэн кэлэбин диэн бигэргэтэн манна бу выездной комитеты ыытаргыттан бэлэмнэнэ үлэ бара турар дии. Онон буоллаҕына бу кини Горнайга спорт министрин быһыытынан кэлэн Бэрдьигэстээххэ оонньууга аһыллыытыгар кыттыбыта. Бүгүҥҥү күннээх бу Таатта улууһугар эмиэ уже спорт комитетын салайааччытынан быһыытынан кэлэн эмиэ аһыллыыбытыгар кыттан бу оонньуубутун киэргэтиэхтээхтэр. Бу дьон депутаттар. Онон буоллаҕына сүрдээҕин Олег Васильевич өйөөн хайарын өйүүр, оннуттан сүрдээҕин сөбүлүүр буолан бу бүгүҥҥү күннээххэ кэлиэхтээхтэр, ону мунньахтыахтаахтар. Биһиги оттон бу Госдума мунньаҕар бэйэбит этилэрбит этиэхтээхпит. Онно бу Дальнай Восток, Уһук Илин эҥэр министрдэр, спорт министрдэр эмиэ кэлиэхтээхтэр. Кэлэннэр ол мунньахха кыттыыны ылан, бэйэбит бу спорт сайдыытыгар сокуоҥҥа уларытыылар туох наадатын, бэйэбит итэҕэспитин, туох этиилэрдээхпит этэммит ити мунньаҕы үрдүк таһымнаахтык ыытыахтаахпыт. Итиннэ эбэн этэр буоллаххына, былырыыҥҥы сылтан саҕалаан Госдумаҕа рабочай комиссия тэриллибитэ. Ол эбэтэр бу национальнай көрүҥнэри Россияҕа сайыннарыытын тиһигин сүрүннээһиҥҥэ диэн тэриллибитэ. Онно буоллаҕыттан биһиги республикабыт тан хастадан икки төгүллээн кытта сырыттыбыт уонна манна биллэ биһиги республикабыт этиилээхпит. Ол эбэтэр буоллаҕына күн бүгүн онтон бу Россия таһымыгар бу сокуоҥҥа Закон о физкультуре и спорте Российской Федерации бэһис статьятыгар холоро биһи уларытыы киллэрэрнибит. Ол эбэтэр буоллаҕына бу бэһис статьяҕа спорт министерствотын субъектара, ол эбэтэр тэрилтэлэр иэн бааллар. Ол тэрилтэлэргэ биһиги бу Комитет национальной олимпийской виды спорта России иэн баар. Ол тэрилтэни онно киллэрээри гынабыт. Оччону онно киирдэҕинэ бу тэрилтэ онно киирэн үптэнэн хаччыланан дьэ бу Россияҕа бар национальный көрүннэр кини үүннээн-тэһииннээн сайыннарыахтаах. Күн бүгүн була Россияҕа бу төһө ханнык регион бэйэтин күүһүнэн хайдах сайыннарарга үлэ-хамнас оннук ытылла турар. Ол иһин итиннэ дии былырыыҥҥыттан саҕалаан Госдума болҕомто ылла. Онон ити болҕомтоҕо биһи эмиэ бу хаха эрэ инники күөҥҥэ сылдьар регион буолар быһыытынан биһи этиибитин ылыналларыгар баҕарабыт уонна Россия таһымыгар болҕомто ылбыттар үчүгэй, салгыытын төрүт көрүннэр Россия таһымыгар сайдыахтар турдаҕа. Дьүһүй хамсааһын буолбут. Олег Васильевич Матысын Бэрдьиссээххэ кэлэ сылдьан биир соһуйбут түгэннээх этэ. Онно булана Анатолий Гаврильевич Уһукап диэн биһиги спорт ветераммыт Хэттиуну сыллардаахха Иркутскайга Матысын настольнай тенниһинэн оонньообут күрэхтэһиитин Карточкатын уонна кини таблицатын, результаттарын таблицатын туттарбыта. Ону булана били олус соһуйдаҕа дии, бэрдистээххэ кэлбитигэр оннук дьоннор бааллар эбит. Ону булана ити настольный тенниске фанат киһи буолан Анатолий Гаврильевич ол урукку кэмнэрдээҕи күрэхтэһиилэри ким ханнык ситиһиилэрдээҕин барытын түмэ сылдьар киһи буолла дии. Онон булана ити бу Саха сиригэр дьиҥнээх спорт фанаттара бааллар эбит диэн итэҕэйбитэ холобура. Спортка бэриниилээх дьоннор бааллар диэн. Онтуката эмиэ бу кини Саха сиригэр сыһыаныгар эмиэ үчүгэй өрүт буолар дии саныыбын. Андрей, эн бу хаас республика рекордун охтообутуҥ. Бытта. Ол туһунан кэпсээ эрэ. Ковакка, мин 4 метр рубеж алдьаппытым. Торут холобура отутаҕы айылдарга саҕайылдар буолуо. Антон теоддун. Та холобура мин мин хаалыыбар теоддун 1 метр эт. Онна бу тохтор кэлии дьоннор мастердара кэлэн теоддун иккини ыласпыттара. Ону көрөн мин хаддаҕара бэйэм барьерым алдьаммыта. Теодун иккини ылабын, теодун үһү ылабын, теодун төрдү ылабын. Оннук туох тохта ограничителем хоккутук була хабыда. Билигин. Элбэх дьарыктан биллэн турар кэлэр бу иннигэр үрдүк көрдөрүү. Оннук да буолла. Мин уонтан тахал дьарыктанным. Хойуту хаалаабытым бэйэм студенныы дьан хаалаабытым. Үрбэ хаспар. Билигин 13 сылым барда. Инник результат харазы кэлбэт хаһан даҕаны иһин биир терпение надо, постоянство. Дьаныардаах дьарыкты. Интерес Туохха үөскээбитэй бу атах оонньуутугар эйиэхэ? Оттон миэхэ мин кыра ырыттахпыттан Манчаары оонньуутун көрөр этим. Юрий Гаврильевтааҕа, Виталий Васильевтааҕа эмиэ хаҥаарар этим. Бэйэм эмиэ кыратыкай талааннаах этим. Но дьарыктамматаҕым. Студенныы кэлэммин дьэ хайаабытым, туруоруспутум. Ити эйгэтигэр. Уонна быйыл Манчаары оонньуутугар улахан долгутуулаах киирсии күүтэр буолуохтаах дьэ эһи көрүҥүт. Туох Кай Адамовка привет тиэрдэм этэ. Вызов барабын. Туох кини уонна мин хаамый үрдүк көрдөрүүбүтүн көрдөрүөхпүт диэн эрэнэбин. Быйыл олохпутугар хаамый үрдүк көрдөрүү буолуо. Онно үчүгэй киирсии буолуо диэн эрэнэбин. Рекорд турору. Дьон көрүө этэ. Рекорд. Рекордтан Трибурия кели эбит оду көрөхпүт. Оннуга. Табарты тэҥгэр уолун диибит. Отто бу эйигин посол гынан талбыттарыгар эн долгуйдаҕан буолу. Оттон миэхэ соһуччу хоосута билбитим хатыртаата. Туох махтабын тиэрдиэм этэ Таатта олохтоохторугар, миигин выдвигайдаабыттарыгар, уонна оонньуу коллегиятыгар миигин талбыттарыгар. То туох была спортсменна сири кудук буолан була Онно оонньуу гиэнэ эмиэ холобур кудук буолуохтаахпын. Дьоҥҥо эдэр көлүөнэҕэ туох туох диэххэ эбий холобур буолуохтаахпын. Түө холобур була. Оннука. Түлүпүөн бар диилэр истиэхэҥ студияҕа. Алло, үтүө кээһэнэн. Алло. Алло. Үтүө кээһэнэн. Браво Браво Истэбит. Бэ, бу үөһэ дьаҥыттан тороппун. Бу дьаҥы бу үөһэ дьаҥы баһылыга Иванов Владислав Михайлович дьэ быйыл ыакка биэс саастарыттан то есть уон саастарыттан сэттуоннарыгартан үөһэ диэри уонна олорго буланан 500 метраттан 10 километрга диэри сүүрүүнү улаханнык биһирээн өйаата. Ити бу сыалай бэйэтэ спартакиада буолан тахсар икки күннээх. Бу сүүрүү тугун сүүрүү диэн оттон биллэн турар спорт бары көрүҥүн барытын хабар хаамай массовай көрүҥ буолар. Маны Леонид Николаевич механикпар өрөктаттаҕына эрэ буолуо быһыыта. Туһунан да бэл оннооҕор туһунан спартакиада уорганаата. Бу мин саҥарабын бу быйылгыга диэри хайыһарга уонна сүүрүө кыттар аҕуон сааспын ааспыт тороппун оҕонньорбун. Орден хаама хаамай кыдьыбат. Бу спортка хайыһар уонна сүүрүү кыдьыбат спорттар. Манна өрө тутуохха наада уонна киэҥник тарҕатыахха наада. Ол биһигэр орйоммут арааһа бастакы биһи тэрээһини булла буолар. Саха Республиката. Мен бу маннык туу сүүрүүнү 1967 ылтан билэ көрө иликпин. Онно мин кыттан турардаахпын биир көстөргө сүүрэн. Онно төрдүс миэстэ буолбутум. Аха, хөп, махтал. Аха. Динне. Отон бу сүүрүү көрүҥүн этэр буоллаххына, биһиэхэ ото саха сиригэр эмиэ ото Россия үрдүнэн осуйана сайдан эрэр дии. Те билигин любительскай забегтар диэннэр үрдээҕин элбэх оҥоһуллаллар. Би быйыл оттон бу кыайыы сылыгар, аҕуһан сылыгар аналлаах эмиэ куораттары кытта тэҥҥэ оттон бу туох ыттыбыт забег победы диэн пригородтарга буолла, куорат центрыгар буолла, хаһыат, Кыым хаһыат тугугар Кыттыбытым забег. Забег ини курдук элбэх бу соторутааҕыта биһиги это забег РФ диэн эмиэ российскай сүүрүүнү оҥордубут, ону таһынан зеленый забег диэн Сбербанк сүүрүүтүн оҥордо. Ыксаллата биһиги ыытабыт, онон быйыл биһиги эмиэ историяҕа буолбатах тэрээһин ыытабыт, ол курдук 100 километргэ Россия чемпионатын мана Саха эрэритебит. Буонна Дьокуускайга буолар 100 километрга Россия чемпионата, онон ити эмиэ улахан биир эмиэ историяҕа киирэр улахан тэрээһин буолар. Бу атырдьах ыйын 30 чыгылатыгар буолар. Ону таһынан кинини кытта бииргэ тэҥҥэ эмиэ куораттары кытта алмазный забег диэн ата любительскай сүүрүүнү эмиэ оҥоробут. Онон сүүрүүгэ дьон сүрдээҕин астынар, оти улахан праздник курдук буолар, тыһыынчаннан киһи кыттар, олох 2 тыһыынчаттан тахса киһи дьоннор кытталлар. Ол иһин ити массовай көрүҥ буоларын биһиги өйдүүбүт. Онуттан билигин өссө улуустарга эмиэ инник тэрээһиннэри оҥорон эрэллэр. Онон Манчаары кэмигэр эмиэ ытыктаахпыт Аял Семенович. Аха, ник сүүрүүнү. Хоту буолбута хайҕаллаах буолуот. Ол хоту буолбута хайҕаллаах, онуттан ити дьыаланы биһиги өйүүбүт. Ханнык хас улуус аайы, оны хас нэһилиэк аайы ыыталлара тон биһиги өйүүбүт була. Оннуга. Манчаары оонньууларыгар сүүрүү иккис оонньууттан киирбит программаҕа. Уонна күн бүгүҥҥэ ылыттан хас биирдии оонньуу программатыгар сүүрүү Манчаары оонньууларыгар баар. Уонна Леонид Николаевич эппитин курдук быйыл гы Манчаары оонньуутугар били путевка эрэ ылбыт спортсменнар кэлэн күрэхтэспэккэлэр атын эмиэ кэлээччи баҕалаах дьоннор кэлэн эмиэ сүүрүүгэ бастакы сүүрүү буолар массовый сүүрүү. Ону туму Таатта улууһун сүүрүүгэ федерацията Таатта улууһун дьаһалтата этии киллэрбитинтэн биһиги спортка министерствобыт, биһиги правительствобыт оргкомитет өйөөтө. Оннуттан кэлэн баҕалаах дьонно билинчи сайт арыллыбыта. Сайтка суруттараннар, онно кэлэннэр тыһыынча кэриҥэ киһи спортсмен онно кэлэн сүүрэн, мэтээл ылан Манчаары Таатта буолбут Манчаары оонньуутугар биһиги эмиэ кыттыгастаах этибит диэн сананалларын курдук ол сүүрүү тэриллэн эрэр. Вот эти регистрация түргү бүтэн хаалар диэбит. Бу эти забегтар тохтара. Оны кыттар киһи элбэх. Элбээн иһэр, сыллата олус элбээн иһэр. Олус элбээн иһэр. Онон ыксаак диэххэ. Аял Семенович, биллэн турар, бу Таатта улууһугар ытык сиригэр дьон-сэргэ күрэҕэр көрө буолбакка, Таатта ытык сирдэрин, историятын билсэ, көрө барары буолла. Онон буллар Таатта иһиригэр дьон-сэргэ тиийэн тугу көрүө истиэй? Хайда быһыылаах культурнай программалар тэриллиэхтэрэй? Ол туһунан кэпсиириҥ буолла. Манчаары үөрүүлээх арыллыытын, онно үөрүүлээх сабыллыытын ити тэрээһини биһи оттон туруорсубуппут. Онно туруорсан бараммыт биир дойдулаахпытын Таатта уолун Роман Дорофеевы сүрүн режиссерунан билгэппиттэрэ. Үҥкүү өттүтүн туруорааһынан Валентин Козлов диэн культура үтүөлээх үлэһитэ, Дружба образцовай оҕо ансаамбылын халайааччыта буолар. Онон бу икки бэйэбит уолаттарбыт бу иһин бэлэмнэнии үлэтин ыыта сылдьаллар. Таатта тыынын, Таатта көстүүтүн барытын көрдөрөхтөөхтөр кэлбит ыалдьыкка. Бу үөрүүлээх арыллыытыгар уонна сабыллыытыгар. Ону таһынан буоллаҕына 67 эппитим курдук культурнай мероприятие буолахтаах, бу араас хайысханан. Ону таһынан буоллаҕына бу кэлбит ыалдьыкка туристическай маршруттар диэни оҥоро сылдьабыт, бэлэмнии сылдьабыт. Кырдьык Таатта ытык сирдэринэн биллэр. Хыалай маннык туох баар. 300 бөһөн ытык бэлиэ сирдэр диэн баар. Онон онтон хаамай бу дьон көрүөхтээх диэн биир учуонай эппит тыла бар. Мусульманнарга Мекка баар буоллаҕына хахаларга Таатта баар диэн. Ону бу хаха киһитэ Тааттаҕа кэлиэхтээх диэн, хайаан да кэлиэхтээх диэн. Хадаачы турар, ото биһи оннук үрүн тугу туруорабыт, уонна бу тоҕус сири көрөхтөөх диэн. Бу үс үс бөһөн туохтан ытык бэлиэситтэн тоҕуһу таламмыт бу кэлбит киһиэхэ онно сылдьахтаах диэн хайыбыт. Аны быйыл була биһи аҕуон Борис Федорович Мандар-Уус аҕуон сааһын бэлиэтибит бу үбүбэ сылга. Биһи буолла таатталатта биллэбит маастардарбытынан, уустарынан. Бу культурнай мероприятие тугугар чааһыгар буллаҕына лааппар ылахтаах 12 хайысханан. 100 маастар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бэйэлэрин оһуктарын көрдөрөрүлэр. Бу 12 хайысха диэн тимиртэн буоллун, таҥастан буоллун, туойтан буоллун 12 хайысханан 100 маастар үлэтэ. Ону таһынан онтон ыалдьыттарга хайаан даҕаны бу илии тутурдаах барахтаахтар диэн кырдьаҕас аҕа саастаах дьоммут, учууталлар 9 105 бу сувениры бэлэмнээн олороллор. Онон бэлэмниини үлэтэ олус туохт. Туолгу көрдөрөллөр. Бу улахан панно оҥоһуллубута. Алҕаана диэн кырдьаҕастарбыт түмсүүлэрэ ити күрэс уораҕайыгар туттарбыттара, билэхтээбиттэрэ. Дьэ бу курдук эдэриттэн мэнигэр бары тутуһан барыннар үүрэ сылдьар буоллахтара дибатта. Биһиэхэ манна бу суругунан ыйытылар кэлбиттэр. Тыһынчанан массыына кэлиэ, парковка боппуруоһа хайдах буолуой, Манчаары ньутугар Бурцевка ыйытыы баар диэбиттэр. Ити Маарын суол чааһыгар өссө эбии эттэххэ туох нууччалыы эттэххэ весовой контроль турда. Былырын булаан ити ардах да буолан, онноттон үрдүк таһымнаах ити массыына сылдьан холбутун былырын кыдьаажаппыттара алдьыны баара. Быйыл оннук тахсыбатын диэн ити икки өттүттэн Ространснадзор диэн федеральная структура весовой контроль туруорда. Били турдулар ыамыйы хүббэбиэс күнүттэн улахан массыына сылдьыбаттар. Ол иһин буоллаан ити суол адьаныыта тахсыа оһохтаах диэн хайыбыт. Очоно ыалдьыт кэлиэхтээх диэн. Бу парковка түтэ кыдьык элбэх массыына кэлэн парковкалары оҥоро сылдьабыт, баар буолуохтара диэн онто хайыбыт. Былырыын олоххо ыһыаҕар Аммаҕа таксилар уохтарын кэриэтэ этэ. Уонна түһүлгэттэн акаас олох ылбаттар этэ. Миэстэтэ чуолкай кыайан ыйыллыбат этэ, интернет мөлтөх этэ. Тааттаҕа ити хайдах буолуоҕай диэбиттэр. Интернет чааһыгар туох. Оттон эрдэттэн Манчаары онньуутун тэрээһинигэр маннык министерстволарга хорудахтаахтар да. Министерство инновации бу туһанаах министерство хорудахтаах да, кини интернет связь өттүтэн хаачыйахтаах диэн. Быйылгыга оттон быйыл да уопсанан тон туох үп-харчы тугунан кырымчыгынан 7 миллион көрүллүбүтэ. Ту үлэҕэ киирбэккэлэр бу биир дойдулаахтарбыт чааһыны тэрилтэлэр икки тэрилтэ бэйэбит үппүтүнэн бус күүс көмө буолабыт диэннэр бэйэлэрэ оҥорон эрэллэр. Харчы ирдээбэккэлэр. Онно икки тэрилтэ хайааннар икки өттүттэн бу үлэни ыытаннар эбилэн оттон связь паа булахтаах. Олус кыдьык туох. Онно оптика тардыытыгар, онно байпаас ситимэ баа булахтаах. Кыдьык бэт элбэх аҥарда ситим туох өттүтүгэр да бу связь опораларын Ытык Күөл онтон бөһүлэгэр туох этэ булла бу киирбит бастаан ыалдьыт бу туох Таиланд проводтарын курдук ыйаан тураллар диэн остуолбаларгыт иҥнэри барбыттар диэн этэллэр этэ булла дии. Эннэ буллана 67 опора эбилин уларыйда уонна 17 эбилин бу бэс ыйыгар 17 уулуссаҕа көннөрүү үлэтэ барахтаах. Ити эмиэ бу Манчаары онньутунан сүрүннээн. Үлэн онтон туга нууччалыы эттэххэ эппиэгэ улахан диэн буолар. Оннуга. Бары, бары, бары хайысхаҕа үлэ барда, бара турар. Дьонон барыта үлэ этэҥҥэ түмүктэнэн дьон эргэ күүтэрин, кэлэрин кэтэһэр буоллахха ит. Быһа барылаантан элбэх киһи тиийэрэ буолуо. Да, быһа холуйан эттэххэ отучча тыһыынча диэн хайыбыт, уоттанабыт. Дьэ элбэх. Суолбут этэҥҥэ буоллар, батта. Ити 30 объекка бу образовательный объектар буолаллар буолла дии. Ити хас биирдии объегар буоллаҕына бу суунар сирдэр баа булахтаахтар, таһырдьа таһырдьа туалеттар баа булахтаахтар, аһыыр сирдэр навестара баа булахтаахтар. Ити эмиэ барыта оҥоһулла тураллар. Былырыҥҥыттан биһи былааннааммыт туох баар бу стройматериалын барытын атлаһаммыт эдде барын таһан олоробут. Ону барытын онтон бүтүрэхтээхпит. Оннук. Хөп, уонна баарын били терминнерге тохтоон аспыт, Геннадий Ильич. Инне баһалыста эме тохтоомун кыратык дьоҥҥар да тыаккар ити спорт терминнерин хахалыы тылбастан бу хамыйаҕа киирэн бигэр кэппикки быһылаах этэ. Та биһиги Сахабыт Республикатын иһинэн бытыл хамыйатын терминология хамыйата бар. Ол онотон бу спорт терминнерин бу биһи бастаан ута манчарыга туттар тылларбытын киллэрбиппит, оны тын бигэргэппиппит. Ол иһин билигин ити биһиги бу футболкаларбытыгар да оннотон араас сурукка бичиккэ биһи бу бирин буппутугар барытын сахалыы тыллары киллэрдибит. Тоҕо этиҥ быйылгы сылга биһиги саха литература төрүттэммитэ 125 сыла. Онуттан Өксөкүлээх Өлөксөй саҕалаабыта. Онон Өксөкүлээх Өлөксөй дойдутугар биһиги Тааттаҕа бу оонньуубутун барытын саҕатытыахтаахпыт диэн биһиэхэ Нор комитетынан оннук дьаһал ылыллыбыта. Онон буоллаҕына күн хассын биһиги бу термин хамыйатын кытта уонна бу журналистары кытта бастакы мунньахпытын көрсөөр олоробут. Манчаары оонньууларыгар дылы биһиги журналистары мунньуохтаахпыт. Онутан бу тылы хөпкө туттуу, тылы хака тылын хөпкө туттуу, быраабылатын, ньыматын, хайдах туттуохха хөбүн ол туһунан илдьиритиһиэхпит. Уоннаттан биһиги бу сүрүннээн спорт терминнэрин туһунан бу бир-икки ыйдаах үлэ буолбатах була. Ону манчаарыга дылы биһиэсэ бу кыракый эми тэттик терминнэри таһарыахпыт, уонна ол үлэбитин салгыы салгыахпыт. Көрөөччүбү кыттыһар түмүктүүр түлүпүөн истиэххэ. Алло. Алло. Үтүө кээһэнэ. Үтүө кээһэнэ. Аха, бэт кылгастык баһаалыста истэбит эйигин. Бу бола устен не болдаҕына эти манчаарынан дьарыктаммытым 5-6 сыл буолда. Кинигэ таһаарбын манчаары мөккүөрдэри диэн. Онно билигин ити манчаары уҥуоҕун иккитэ хаһаат диэбиттэрэ. Уонна иккиэннэригэр алхас атын дьоннор уҥуохтарын ити хаспыттарын дакаастаан турабын. Онно бу спорт комитетин үлэлэһиэ дуо диибин. Дьигинэн улахан хаччы наата уос археологтар экспедиция оҥороллоругар. Уонна ити ол Манчаары мөккүөрдэрэ диэн кинигэни бэйэм үбүлээн аҕыйах тираны таһаарбытым. Ону эбии бу Манчаары оонньууларыгар таһаарыахтарын сөп диэн. Ыччат тоҕо диэтэххэ, спортсменнар да ыччат даҕаны бу Манчаары туһунан өйдөбүллэрэ отой мөттөх, куһаҕан диэххэ сөп. Икки вопрос. Сөп, иһиттибит. Отучу чааһыгар биһиги то сөбүлэһиэххэ наада. Билии манна олорон тохто диир кэкэхпит суох. Онтон кини кэлэ диэн сөп биһиэхэ. Среда аайы ортотугар нэһилиэнньэ миэхэ приемы киирэр, онно кэлэн суруттаран киирэн сөп. Оннук. Хөп, онуттан түмүк ана, Илья Николаевич, ыйытаалыахха. Ото бастатан туран сүрдээх элбэх үлэ оҥоһулунна. Тиэппиппит курдук бу Манчаары оонньуулара биһиэхэ норуоту, биһи сахабыт дьонун сэргэтин түмэр уонна кинини бу санаатын, бу дууҕун көтөҕөр диэн да күүстээх анааны биэрэр, уонна эдэр ыччаппытыгар иитии үлэтигэр киирэр. Бу аҥардас күрэхтэһии эрэ буолбатах, бу бэртэр бэттэлин бырдьаһыы күрэхтэһиитэ буолбатах, бу улахан, улахан үлэ уонна дьон сэргэ хайыырыгар. Онон бу үлэ тугугар махтаныахпын баҕар Таатта дьонугар сэргэтигэр бу сүрдээх улахан үлэни оҥоро дьылларыгар. Онон үчүгэй баатык биһиги бу улахан күрэхтэһиибитин, улахан тэрээһиммитин ыытыаххарын бары бииргэ диэн ыҥырабын. Сүббэкки хыл түмүгүнэн саха төрүт көрүнэн дьарыктанар киһи ахсааны биһи республикада сүббэ үс тыһынчата. Онтон буллаҕына бу Манчаары оонньуулары бүттэхтэн биһи ахсааммыт элбээн иһэр. Сүббэ түөрт сыл түмүгүнэн саха иһигэр дьарыктанааччы отучча тыһынча буолла. Бу үс сыл иһигэр, 2 сыл иһигэр 7 тыһынчанан эбилиннэ. Онон буллаҕына бу биһиги саха норуота төрүт көрүннэри өйүүллэр. Онон онтон бу эһиги өйөбүлгүт баар буолан маннык өссө даҕаны инникитин күрэхтэһиилэр, тэрээһиннэр баар буолуохтара, доруобай буолун, дьоллоох буолун. Биир-икки тылынан. Спорт диэн хас биирдии киһи бэйэтэ бэйэтигэр болҕомто ууруута диэн. Иллэрээ сыл мин ГТО туттарбытым, үрүҥ көмүс значок былырын ылбытым. Быйыл эмиэ туттардым, барытын кыһыл көмүскэ туттардым. Олус үчүгэй. Онон булаатан спордунан дьарыктанын, спорт эһини тупсарар. Павел Семенович. Кинэ тиэмэтэ ытык Таатта сиригэр кэлэн сылдьын ыалдьыттаан Манчаары оонньуутун көрүн. Спортсменнар аттарыттан этиэм. Биһи улахан улахан көрдөрүү дебитин көрдөрүөхпүт, кыайыылары көрдөрүөхпүт, история киириэхпит. Күндү көрөөччүлэр, манан түмүктүүбүт, сэргээн көрбүккүтүгэр махтал, аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри.